Nyob zoo sawv daws na. Nim no kuv coj peb los saib txog ntawm lub khej Thaj Vias lub zos Vaj Pub no na, hais tias dej tau los quav tshuav txog lub zos xwb na, dej loj kawg li, cuag zaj txhub los xwb na. Tsam no tab tom mus na, coj kuv peb sawv daws mus saib dej na, dej loj kawg li na. Tsis paub hais li rau qhov tias loj kawg ntau li, txhub ces cuag zaj quav los xwb. Lawv cov laus Hmoob ces lawv yeej hais tias zaj quav, tab sis peb cov hluas no ces peb cov xab mais ib nyuag tshiab zog ces lawv hais tias fais fab, khwj fais fab tej li ntawd xwb na. Yog tias yog cov laus ces lawv yeej hais tias zaj quav li. Cov nej pom ntawm no, lub no lub nkoj na, cov dej quav, dej no ces nws thaum pom kuj loj kawg loj tshaj no tab sis mas lub caij ntuj sov tsis los nplag tsis muaj nag na, tab sis mas khwj fais fab tej ces nws tau quav los li no. Ntshe tuaj kuj luj xwb tab sis mas dej loj dhau tsis muaj leej twg kam nqis mus li. Sab tid na ntshe ntoo ntoo na, tej cav ntoo loj loj no ces yog dej quav los xwb. Dej ces mees mias li no xwb na, dej na. Raws li peb sawv daws twb pom ntawm no ne, dej ces cuag no xwb. Tej cav ntoo no los yog dej quav los tas xwb na. Tus dej no nws yeej khwv khwv yeej ntshiab ntshiab daj daj xwb tab sis mas no muaj khaub tsuag no coob na. No peb sawv daws mloog ib tug phooj ywg nws qhia txog dej no thiab. Nyob zoo, ntawm no rov qab los ntsib rau nej cov muam zoo nraug rau ntxiv zog. Hnub no muaj xwm txheej los yog ua peb Hmoob hais kev phem kev tsis zoo los txog yog nyob rau lub kheem Xais Xum Npun na, nyob lub khaj fais fab Nab Nyiaj Xoom, nws tau tawg los yog tau dam yog peb cov tub kawm los tsis tau tsev kawm li. Tej vaj tsev los kuj hnyav tag, tsis yog, dej muab hnyav tag, ho yeej tsis muaj kev mus ntsia ces qhov twg los qhov twg, txij qhov muag li no xwb. Nej cov kwv tij nej sim saib seb cov Suav uas tuaj ua rau peb yog nws ua khov li cas, phem li cas thiab zoo li cas, thov caw nej saib tau. Txuas ntxiv ntawm no mus yom, raws li peb twb hnov tus kwv tij tus phooj ywg no nws tau hais yom, ces thaum no peb los saib na, tej khaub tsuag no yeej ua pa li na, tsis paub hais li no, dej muaj zog no, tsam no ces yeej tsis yog dej li na, koj nkag ces pom av li pom no xwb, yeej tsis paub ua luam dej li cas li na, ces tuag xwb kawg ntshe ces tawm tuaj tas li na, tshuav tuag xwb na, coob kawg li thiab. Txuas ntxiv no yog peb rov qab mus saib tus phooj ywg Paj Tas na, saib nws piav txog tus ntses li cas. Txog zoo caij zoo nyoog los zoo sij hawm, peb siv cov txuj ci Hmoob uas ib txwm tshwm sim los yog lwj xeeb cua na yom, xam maj cev tes mus rub tau hauv dej los. Tus ntawd yog tus no yom, tus xwm phu npawb 11 na, yog tus siv lwj xeeb muab tau tus ntses no los ntag na. Thov nej mus ua kev sib paub nrog nws thiab yom, yuav zoo li cas no nej mus nug nws tau. Tus phooj ywg no hais tias kom peb mus nug nws tab sis tsis tas nug nug peb ntsej muag saib dej xwb, quav tsis paub dab tsi, tej no dej nco ntses yuav tuag ntses tawm tuaj lawv khaws xwb, nws tias siv lwj xeeb. Tsam no yog peb txhaj ib tsis ntau, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib tus ntses loj loj lawv khaws tau na. Mus tuav kiag, mus tuav. Ua ntses daj xwb. Au yus xais. Rov qab lawm. Laij. Ua loj kawg li. Thaij duab mas, thaij duab xa kuv. Thaij duab, thaij duab. Ua yog tus dej muab cov ntses loj na. Mus yawm lawm, yawm lawm. Ua hmo ntxuag cawv ho. Peb na. Pais tom hauv phav nqa kuv cov khoom rau tod. Pais nqa kuv cov khoom tod mas tuaj. Thiab hloov khaub ncaws mas tuaj. Ua tsaug yog phooj ywg uas nej tseem nrog kuv saib los txog ntawm no thiab yom. Ntawm no txoj video no los xaus li no xwb. Nyob zoo peb sawv daws thiab ua tsaug uas nej tseem pab los saib thiab na. Thiab saib tag tsis txhob hnov qab subscribe hauv qab, kab liab liab hauv qab pab nias kab ntawd kom thaum twg peb muaj movie tawm tshiab, muaj video tawm tshiab los nej thiaj saib tau yooj yim thiaj tawm ntawm nej lub pom yooj yim na. Cov phooj ywg, li ntawd xwb, sib ntsib dua peb sawv daws, thov kom sawv daws tsuas noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej thiab mus ib txhis na.